Kumjali singani kunumdoi gi May ahumdagi thokliba irang asina miyam kham thengna waringe cherak asida har Ghar Tiranga pangthoklubagi wahan thokleiki haina kokomi gi IPR subcommittee gi convener Fizam Siamchanna thadorakpa cherol amana hairi cherol asina hai chinku ki narco terrorist sing siznaduna India na chatharakliba proxy war asida chamjaraba micham kaya gi punsi pikhamnakre aduga kaya amana lanjenaduna IDP oina leidi fibam asida India na mamaleba nungshiba National Unity gi wakhalon sagatnaba yumthong khudingda India gi Pheeral thetuna har Ghar Tiranga pangthokadoriba se Manipur da pangthokpa gi wahanthok leite maramaduna Manipur gi miyamna har Ghar Tiranga da saruk yafam thokte Mitei Singh Housing National Highway Singda chatpa fangdri aduga chingya tamya da leiriba lofam singda low ubangamden leiri Mitei Singh isagi iramda khong khud punsinduna hingbagi punsi mahing amada chahi ahum hena hinglakli aduga kuki singna maningtamna thadoklaga yelhomi singda khud thahali thawong asi India gi policy na chathahan bani haibasi lotpa yaroidaba mitmang da tadun leireba thodok sing asina mayik singna takli lamdam asigi yelhomi sing akitu jungba yaudana maningtamna hingjabagi hak fangden leiri India gi citizen ama oina Indian constitution apiriba fundamental rights sing fangden leiri lamdam asigi micham miyam sing asi ngayok chafu amada hingba punsi amaga pangkha ko iduna leiribane India lengak nasu masagi citizen sing ngak sena balakhopam thokpa thabak amata lokhatabana leba asigi fibam nongmagi sokchen bahanjilakli chahi ahum helaklaba irang asigi warishin prakna ba kokomina state amade central lengak tatakshin dina lakli adubu mari leinaba singna tasin usinadan leiri India na thawoina chatharakliba proxy war asi leptabadagi irang asi asum sangthadana lakbani ngasi lamdam asigi miyam amadi IDP singna thengnariba awachai thengmarak asida India gi flag chingkhatpham thokpra natraga Amuba Pheeral oina chingkhatpham thokpra haibasi aikhoina khanthabagi matam yore miyamna Amuba Pheeral chingkhatminasi haina su cherol asna makatana phongdarakli